Panyasa Voice Box tokubweretserani mkulu wina amene akuoneka kuti amakonda chipani cha United Democratic Front UDF. Iyeyo akulankhula mu style ya Bakili Muluzi TV komatu si Bakili Muluzi TV. Ndi mkulu ameneyi wabwera ndithu ndi nkhani zambiri. Nkhani yoyambirira akunena kuti akondwani Kachamba Ngwira ndi amene amapanga run channel cha Bakili Muluzi TV. Ndi ife Panyasa Voice Box mwambona amene tilibe tikungomva zimene akunena akulu amenewa. Nkhani yachiwiri akunena kuti olemekezeka Bambo Alfred Kangata omwe asankhidwa kukhala nduna ya dziko kapena kuti Minister of State akuti kuti asankhidwa ndi umenewo anakasamba mankhwachi kuti sikulu yawo siyokwanira kuti munthu akhale Minister of State komabe APM wasankha kukhala Minister of State. Komalizira kumapita kwa imeneyi akukambanso zina kuti chipani cha DPP chikufuna kuwatenga atupere Muluzi kuti akathandizire kuyendetsa boma la Nyiwani la DPP. Ndiye tinkali modzi timveni mkulu ameneyo ndipo akamaliza timati mutiuze nokha maganizo anu in the comment section below pompano Panyasa Voice Box. Anthu panopa akudabwa ndi zakondwani Kachamba. Anthutu panopa ali ndi mafunso ambiri. Anthu panopa akumazifunsa kuti kodi wabakili Muluzi TV yo adali ndani. Tamuonatu iyeyo zulozolo mweli anali ku MBC Radio 1 pa interview imeneyo. Akufusidwa mafunso, anafusidwa kuti kodi ndiwe wabakili Muluzi TV. Iyeyu kondwani Kachamba anakanisisa kuti Yesu wabakili Muluzi TV. Ndiye tabwera pano tikupasireni satani weni wa nkhani imeneyi. Iyeyu zina lake ndi Kondwani Kachamba. Atasegula page yake anaicha kuti Bakili Muluzi TV. Chifukwa chani tulangwa zimenezi tili ndi maumboni onse okwanira. Akufusidwa pa interview imeneyi adamfunsa kunena kuti ndiye kuti panopa za makamera mwasiya kapena zopanga ma videos zimene mwasiya. Anati sininasiye kwenikweni ayi panopa atangopuma kusonyeza kuti iyeyo akuvomereza kuti iye ndi wabakili Muluzi TV. Komabe anthu ena akudabwa chifukwa cha mawu. Kodi mawu chifukwa chani akusiyana? Yekha anafotokoza mumveka bwino kuti timagwirisira ntchito ma software osiyanasiyana. Monga inu mukuziwa kunena kuti inuyo mutu wanu muli nawowo kukujambulani panopa pa picture ndikukuyikani kuthupi lina kumaoneka ngati mkazi kapena kumaoneka ngati bwana. Chimozimozi somawu munthu paliso ma software amatha kusindika munthu voice yake. Iye yutu amapanga zimenezi ponena kuti anthu asamuzindikire mawu akeya. Komano kunena pa chilungamo chenicheni iyeyo ndi wabakili Muluzi TV. Tili pa nkhani yomweyi tamuona iyeyo akunena kuti Peter Mutharika ameneyo akukamulumbirisa ku Kamuzu Stadium. Iyeyo ananyamuka ngati lero President akamulumbirisa mawa. Tinaona iyeyo akujambula ndi nzake ma video osiyanasiyana kuti ndabwera kuno ku Malawi. Komanso iyeyo ku page kwake kwa Bakili Muluzi TV analemba kuti nthawi yakwana yotuluka mchipululu. Zimenezi anakamba yekha iyeyo. Komanso panopa pali mpekesera zomwe zikumveka kwambiri kuti iye Kondwani Kachamba anamulonjeza maudindo osiyanasiyana maunduna. Maumozi wake unduna ukubwera alandira. Anthu tu panopa akudabwa kuti iyeyo wangokhala chete bwanji. Wabakili Muluzi TV ndi amene uja ndithu Kondwani Kachamba. Zimenezi anthu ena akumatha kumasusa koma zona zake ndi zimenezi.
ngati tikunama iyeyo abwere pano asuse zimene tikufotokoza pano pazi. Iyeyo ndi Wabakiri Muluzi TV komano afuna kuti azibise kwa anthu ena asapange chipongwe yayi. Tichoke pa nkhani imeneyi tipite nkhani ya DPP. Kuchipani cha DPP kumeneku kukuoneka kuti Afford Gangata amusambira Peter Mutharika. Peter Mutharika atu amene yutu wasambidwa mankhwala. Angosanga maunduna osayang'ana kodi ndi kusangachi ndi chani. Inu Afford Gangata ali ndi milandu. Iyeyu ali ndi katangale komanso iyeyu mapepala ake ndi osakwanira kumpasa ndunduna omuwalandira. Zimenezi a DPP akuziwa bwinobwino. Inu timamona Sule Usman iyeyu analikalikiliki kupita chigawo chapakati kumpoto ndi kumwera kuno. Iyeyu amathamangathamanga kuzionesera kuti ndi olimpikira mu chipani cha DPP. Koma APM amuswaya ndi kumuunjika mbali imodzi kamba kuonena kuti iyeyo ndi Nsilamu sanampase unduna waukulu kwambiri. Inu timanena pano mubwezabweza kunena kuti DPP imakondera. Chipani cha DPP chimakonda alomwe. Taona maunduna akulu kwambiri akupita chigawo cha Kumulanje ndi chigawo cha Kutcholo. Zimenezi ngati tikulankhula zonama mubwere pano mususe zimenezi. Iyeyo Peter Mutharika ameneyu wampasa unduna umene Ugangata ndi unduna waukulu kwambiri. Unduna umenewu amayembekezera kuti alandira Sule Usman koma iyeyo amenya mbama kugwesera uko. Taonanso tu nayenso tu amene Chilaponda. George Chilaponda ameneyu walandira unduna wopya kwambiri. Unduna umenewu ndi Home Affairs. Inu unduna umenewu iyeyu sangakwanise iyayi. Iyeyu anaba ndalama kwa Adimak, anaba ndalama za chimanga, ampasa unduna wokulu chonchi oopya chonsecho ali ndi Pero Nthumba. Akuluakulu ndimanena pano mubwezabweza kunena kuti DPP sangasiye masewera iyayi. DPP ndi azibwana. Chipani cha DPP kunangosala madrama okhaokha. Koma zonsezi atupere Muluzi amafotokoza kuti kusogolo kuno ku Malawi tiona zokuda. Atupere Muluzi tu analankhula misonkhano yosiyana kuti inu anthu a MCP ngati mwatupa nacho chipani cha MCP musatenge voti yanuyo ndi kukaponyera DPP koma voti yanuyo mukaponyera ku UTF. Zimenezi atupere Muluzi analosera. Tinaona anthu ndi makani awo anapita kukamvotera APM. Chonsecho iyeyo Peter Mutharika ameneyu analonjeza kuti azabweresa sukulu ya ulere komanso khomo lina lililonse azalandira matumba folo a fertilizer. Kuchoka pamenepo konsoso ina liyonse izalanda ndalama yokwana 5 billion. Kodi inu iwo wandrama akazitenga kuti? Panopa Amerika idasiya kuthandiza Malawi. Amerika adasiya kuthandiza Malawi. Kodi Peter Mutharika ameneyo angathamange akazitenga kuti ndalama? Komanso tikuona mbomamu ose a DPP ose ali ndi Pero Nthumba ndi zigawenga. Inu ayendesa bwanji ziko loyendesa ndi mbava. Iwowa abwera mboma. Choyambilira akudandaula kuti iyayi mboma mutu sinazipeze ndalama zonse atenga MCP. Ndeti mafuta auze pano momveka bwino kunena kuti inu 1994 afuma president atu Dr. Bakiri Muluzi analowa mboma mulibe china chilichonse. John Tembo komanso Maika Zamira anaba ndalama zonse kusamusa ndalama zonse ndi kukazibisa. Pamene abwera afuma president Dr. Bakiri Muluzi mboma menemo munalibe ndalama ina liyonse.
koma Bakili Muluzi sanabwere kumauza Amalawi kuti zomwe ndinalonjeza zija kuti sukulu ya ulere siyibwera kamba kuti ndalama sinazipeze. Ayi, tinaona siku lomwe amamulumbirisa Bakili Muluzi ananena kuti kuyambira lero lino sukulu ndi ya ulere mpaka na pano. Inu a DPP amenewa panopa akunamizira kuti ayi boma mutalowa komano mulibe china chilichonse, mulibe ndalama zopusa. Ife tikuziwa kunena kuti inu a DPP mwabwerera kuba. Inu a DPP mwabwerera kuba mboma. Ndiye mwaona kuti apa tiba bwanji ndalama tizingwanamizira anthu a MCP kuti aba ndalama. Chonsecho mwakozekera kuti mube mwatenga maudindo akulu kumpasa Gangata. Kodi Gangata anaphunzira kutiko iyeyo ali ndi pero, ali ndi penthumba mwake. Nde zonsezo mukufuna kuti iya ifeyo panopa basi zikoli aunonga achakwera. Foseki waunonga ndani? Mwaunonga ndinu anthu a DPP. Chifukwa mavuto onsewa kuti akuchitika muno Malawi ndi chifukwa cha inu anthu a DPP, anthu osamva, anthu ozikonda. Chenjezo kwa ayawo anzanga nonse muli ayawo mumavotera APM uja wawina komano taona kuja kulibeko moyawo amina musanga pa unduna wina uliwonse, kulibeko silamu wina aliyese amina musanga pa unduna. Ife timanena pano mubweza kunena kuti DPP imasiyanisa kapena kuti DPP imakondera. DPP ndi chipani choyipa kwambiri, chimatenga ngati ayawo kwagwiritsa ntchito ndaya mavoti komano akafika nthawi ya maunduna kugawana muyawo palibe amene walandira. Ife tikubwera panopa chifukwa inu anthu a DPP matenga ndalama koma mpaso wa Bakili Muluzi TV kuti azitukana kumunyoza atupere Muluzi kuti ayi akupita ku MCP. Ndiye lero anthu akudabwa kuti inu muntenga bwanji atupere Muluzi, mukumfuna atupere Muluzi kuti akuthandizireni kuyendesa boma. Chonsecho mukuziwa kunena kuti atupere Muluzi ali ku MCP. Mese ndinu amene manena kuti atupere Muluzi apita ku MCP panopa mukumfunanso atupere Muluzi. Ndi propaganda amene mumapanga ndiwopanda phindu ndawu chisiru. Ziko la Malawi lino ngati chipani cha DPP popanda atupere Muluzi, DPP ivutika kwambiri chifukwa panopa akulira kwambiri akumfunafuna atupere Muluzi kuti athandizire kukayitenesa mafuta kumayiko akunja. Chenjezo kwa ayawo anzanga amene mukhala ku dziko lija la South Africa. Kumeneko anthu ena akamakuwuzani kumene ku magrupu osiyanasiyana kuti atupere Muluzi iye uja ndi fana amene amayang'ana patali, komanso chomwe akamba atupere Muluzi ameneyo kusogoloko chimachitika. Inu atupere Muluzi analosera uloseri umene ulamuliro wa Chakwera ananena kuti achakwera awa sanayamba akhalapo nduna, sanayamba akhalako agwirapo ntchito mboma, sakuziwa kuyendesa kwa ziko, sakuziwa zimakhala bwanji, musawasankhe. Komanso tu anthu amenewa ali ndi mikwiye mitima mwati sasankhe yayi. Tinaona Chakwera anawina zomwezi za uyo atawina Chakwera ameneyo ziko sanayendese bwino, analamulira 5 years wapita. Ndiye pali ayawo ena amene mukumantukana atupere Muluzi. Kodi iweyo ukukira ntchito ku South Africa, chonsecho ukukozera mikozo mjumbo, kunyera manyi mjumbo, uli mu tax shop mmenemo, mashopu amene ama Somalia, ma Ethiopia, kumeneko ukukira ntchito sukutuluka iyayi. Ndiye kumamutukana atupere Muluzi. Iwe ungafana ndi atupere Muluzi iweyo ungafana ndi atupere Muluzi mbuzi ya chabechabe amene ukumamutukana atupere Muluzi wina aliyense sungafanane ndi atupere Muluzi. Atupere Muluzi atha kukulemba ntchito, kukulipirira lendi kumene ku South Africa ko, kukupanga china chilichonse, chifukwa atupere Muluzi akufuna kuthesa katangale. Ife timanena pano mbweza kunena kuti atupere Muluzi ameneyo alibe katangale. Kodi ino atupere Muluzi angafanane ndi Gangata? Inu atupere Muluzi angafanane ndi Amwanamveka? Inu atupere Muluzi angafanane ndi Achaponda? Inu atupere Muluziyo manja mwake ndi mwakilini, alibe katangale. Ndiye iwe ukudya basi kumene kozi mabredi kumantukana atupere Muluzi.
zimene zopusa